Es ua koj tsaug, ua koj tsaug, koj tuaj pum koj, wb nrog koj nyob tsis tau ntev. Ua no na, thov zam txim rau cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa sab pem sab nrad, txhua leej txhua tus thiab yog. Hnub no hu hais tias yog li kuv tus tub los yog tus vauv, yog ho tuaj tau kuv tus ntxhais thiab. Kuv xav tias muaj ib lo lus zoo tshaj plaws rau tag nrho peb tsoom cuab sawv daws tib si rau tus vauv los yog tus ntxhais mus ua lub neej kom sov hauj sov xeem, mus los luag hais tias kom niam mloog txiv puab txiv mloog niam hu thiab, mus qhov twg los ua tib zoo sib hais, txhob ua li os no lub tub tawg na, txhob ua lub siab ceev ceev. Hais rau koj ib yam li tias ua vauv, koj tau kuv tus ntxhais hnub no lawm, koj coj mus ua li peb Hmoob hais na, lub neej tom ntej qhov twg tsis zoo, koj niam koj txiv hais tsis tau los yeej meem txhob ntshai, koj tsis coj tuaj rau kuv niam kuv txiv los yog kuv pog yawg. Kuv hais tsis tau los yeej hais plhws meej plhuav rau koj vauv tias nyob koj niam tseem nyob rau tom kuv lub qhov rooj thiab. Koj ua vauv los koj txhob ntshai, kuv ua koj txiv los ib yam li. Kuv ho yog lub siab hais qhov plhws thiab rau qhov zoo. Es koj ua vauv los koj ua lub siab ntev thiab na, ces kuv tus ua koj niam koj txiv los yog ua pog yawg niam tais laus los yog yawm txiv laus, kuv muab ib lo lus me me no rau koj ua vauv na. Ces ho hais tshaj los mus rau ntawm ib yam tus ntxhais, ho los mus tau tus vauv los ib yam, mus los ua lub neej kom zoo, mus sov hauj sov xeem, peb cov niam ua txiv pog yawg niam tais txiv los peb tuaj los peb twb muaj lub chaw poob rau ntawm neb ob tug me nyuam tib si. Ces ua tsaug ntau, kuv tus tham no rau tus ntxhais, mus qhov twg los yuav tsum mus kom ncauj kab ncauj ke. Yus saib yus muaj txiv lawm, luag txawm hais los tias kuv yeej muaj txiv lawm no na, me ntxhais na, mas koj tsuag koj thiab. Txhob hais tias dhau hnub no tawm koj xav mus twg koj mus ntawd tsis tau na, ces ib chim ho hais ib lo lus ces koj lub siab cia muaj luav rau lawv ces thaum ntawd vauv ho cem koj los peb pab tsis tau koj na. Ces kuv rov qab hais ib lo lus ntxiv rau ntawm nyob li tus vauv thiab, ib yam li mus tod ua hauj lwm dab tsi los yus saib yus thiab nruab xub ntiag, ces tsis txhob muab ua ob lub thiab na me vauv na. Ces yus yuav tsum nco tias yus muaj poj muaj sev, muaj niam muaj txiv, muaj cov kwv tij neej tsa, xyov lawv yuav tuaj tas li cas na. Ces kuv tsuas hais me no rau koj vauv es qab siab, es ua tsaug ntau tag nrho rau peb kwv tij neej tsa sab pem sab nrad li ntawd thiab na. Ntawm no ces kuv ua niam na, kuv hais rau kuv ob tug me nyuam thiab ib co me nyuam tag nrho txhua leej txhua tus thiab, kuv hais rau nej hais tias nej yeej ib txwm tsis muaj txiv puag thaum es nej me me los lawm es kuv ib sab ua niam ib sab ua txiv. Es txawm hnub no kuv tsa cuaj tsa yim rau nej, nej tsis nrog luag muaj txiv. Es kuv tseem yuav ntab tau li cas xwb los thov nej cov me nyuam ho zam lub txim rau kuv na. Tseem muaj tsis tau xwb luag tej cov muaj niam muaj txiv los thov nej zam lub txim rau kuv ua niam. Es kuv hais rau koj mus ua lub neej, hais koj mus saib koj tus txiv, hais kom muaj nuj nqis ib yam li koj txoj sia. Hais koj mus muaj ib pluag noj, koj tsis txhob hais tias tos yuav zais ntshis rau tom txaj na mog. Hais tau ib pluag noj tau ib pluag qa los yuav tsum tso qhuav rau ntawm rooj rau tej nkauj tej muam thiab tej niam tej txiv tej kwv tej tij sawv daws noj na mog. Es kuv hais rau koj hais tias kuv yog koj ib leeg niam, es kuv txom txom nyem kuv muab tsis tau dab tsi rau nej los thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Hnub no koj mus ua koj lub neej, es koj rau rau siab mus khwv na. Luag txiv ncaj koj mus ncaj, luag txiv nkhaus koj mus nkhaus, koj yuav mus hlub luag niam luag txiv, koj hlub tshaj li koj hlub kuv, es koj lub neej thiaj li zoo na mog. Koj yuav hlub koj tej nkauj tej muam, koj hlub tshaj li koj hlub koj tej me hlub, es luag thiaj li hlub koj na mog. Es koj niam thiaj li muaj kev cia siab me ntxhais. Koj tau ib pluag noj, es koj tsis txhob noj zais ntshis, koj tau ib diav qab, koj yuav tsum Yus muaj ib tug qab yus yuav tsum tseg rau yus niam yus txiv yus pog yus yawg yus tej me kwv, es tsis txhob noj zais ntshis rau hauv lub txaj lub muag. Hais txawm hais tias yus tsis tau noj los tsuav yus niam yus txiv tau noj ces yus zoo siab lawm nawb mog. Es koj niam nyob koj niam thiaj li muaj kev cia siab rau koj nawb mog. Es koj niam tsuas ruam thiab tsis pom qab tsis muaj lub tswv yim dab tsi hais tsis muaj hais tej yam es yuav pab tau koj xws li luag cov muaj niam muaj txiv los thov zam lub txim rau. Ho nws vauv neb ob leeg tib si os, koj niam yeej ib leeg tsis muaj txij muaj nkawm ces nej dai nej ua kab ua noog dai nej, es txawm yuav pab tsis tau nej, es nej tsis muaj txiv nrog luag. Es hnub no tseem tsis muaj txiv, yog los phij cuam ib qho tsis rau nej los txhob tu siab nawb mog, tseem tshuav koj niam nyob no mog. Yog twg tsis tau los kuj hais koj niam, yog pab tsis tau ntau los pab tau li cas los mam li pab neb nawb mog. Es kuv ua niam ces kuv tsuas muaj lus li no xwb os. Peb quaj teg qhuas tej lus nyiaj lus kub niam thiab txiv tag ntawd, ua tswv tso. Txuas ntxiv no mus neb yuav mus ua neb niam txiv tub tsaug. Hnub no es txiav txim siab no txiv thiaj los khwv tus neb noj neb haus na. Es muaj qhov twg los yuav sib yuav los yus hais kuv txhob tu siab na. Tus nyab na, nyab na, koj hais no rau niam, hnub no es kuv los tau koj tus tub lawm, kuv los ua koj ib tug nyab, es yam twg los kuv tsis txawj na, es koj ua siab ntev qhia kuv los, es kuv mam li mus ua. Los kuv los lawm es koj txhob txhawj, txhob txhawj, pab koj.